Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри ҫынсене асӑрхаттарасси, инкек тухсан хӑйсене еплерех тытмаллине вӗрентесси. Ҫакна тума ҫӑлавҫӑсене массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем пулӑшаҫҫӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленипе нумай ҫул тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен журналистсене маршал Василий Чуйков медальсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем те пулчӗҫ, хаклӑ парнесене Чӑваш телевиденийӗн корреспонденчӗ Наталья Егорова, Егорова тата Чӑваш радио редакторӗ Галина Вострякова тивӗҫрӗҫ. Пултаруллӑ журналистсем ҫӑлавҫӑсен пархатарлӑ ӗҫӗпе республика ҫыннисене малашне те паллаштарас тӗллевлӗ. Ветерансемпе эпир нумай ҫул пӗрле ӗҫленӗ. Паллӑ ветерансемпе, вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗлпулусенче пулнӑ. Вӗсем ҫинчен пӗрре кӑна мар передачӑсем хатӗрленӗ. Ҫак ветерансем вӗсем вӑрҫӑ хирӗнче те пулнӑ, хӑйсен пурнӑҫне пушар фрончӗпе те ҫыхӑнтарнӑ темелле. Вӗсем сахал мар ҫынна ҫӑлнӑ, ачасене те вӑл шутра. Ҫавӑнпа та эп ҫак профессипе, ҫак професси ҫыннисене эпӗ питӗ хисеплетӗп. Вӗсем ҫинчен ман татах та ҫырас та ҫырас килет. Тавтапуҫ вӗсене пуриншӗн те.